Buenas a todos, yo soy Romeo y este día cocí kita el tortilla de patatas. Bien simple lang este hace y perfecto gad na almuerzo. Or any other meal of the day, to be honest. Hinay, hinay, no tiene miedo. Flat surface lang. Fina. ¿Por qué na flat surface? Para hindi entra el bacteria pati el eggshells. Bate con el huevos. Aumenta el frito, patatas y cebollón. Pimienta y sal. Mezcla. Na un karahay, calenta el aceite de oliva y cocí el huevos. Puede mover un poquito y para más fácil hace baliscat. Uso un plato y después devuelve na karahay. Ahora prueba kita el tortilla de patatas. ¿Quieres tu ketchup? No hay problema, no hay quien pisa contigo. Perfecto. Dulyanda lang yung ulit na Barcelona. Nya, kumita!